Biyang thangwi phaikla? Mwkhwtwng phalo phaio. Mwkhwtwng phalo? Daily no bo jaga no? Hirapuro. Ba Hirapur ni boro phalwi nai? Iko para para guri phalta. Para para? O, tamo tamo tong ba? Ukorok, usundui rok, mikhun sok rok, phantok rok khaita. Mane salbrum daily de haikhe phal? Hapta waitham rok no khaita. Hapta waitham rok na? Hwnkhe bwswk rok phalka? Phalya kok phalma khe, tak phaidrop. Tak se phaidrop na? Nogo khe sabo sabo tong ba? Nogo tongo bwsarok khorok brwi. Buma masa. Amo khe soi jona ta nok. Hwnkhe norok no ajio. Haina bwle na? Mane iko omo hai khe mwkhwtwng phalwi no nok cholwi tongo. Bwsa pori tongo. Bwsa. Hwnkhe norok mo cycle bai hai khe mani satung gorbo mo berai phalnani, mani kosto wngya diba? Kosto ni tak phai sala cholina nang bwle. Hwnkhe tini ni khoksa phano phaila kho haina bwle na? Tabuk ko aram khaisini ta. Ta hwnkhe biyang biyang thangnai tabuk? Tabuk ma khe thanai koyang tharung kainwi habo nya yo asinai bising onjai parung ta. Tamo mwkhwtwng tong naina ang mungsa swk nai de mano nai khe na. Phantok tongo kahma kahma. Phantok. Do cycle stand rwla. Cycle yang somano twi hadi. Somano twi stand rwdi. Belai no kosto na. Uff. Aswk satung kwpra ma rogo. Omo hai khe phalnani. Phantok tai tamo tong? Usundui. Usundui. Samsuta rok to tong? Samsuta kaisa tongo no. Ei, samsuta rwdi ano kaisa. Ei, kaisa kwlai. 20. Kagoj rok to tong? Kagoj to jakliya ta. Mo tamo omo? Mix da. Mo dalok bwswk gwnang, o punan dalok. Dalok. Sado phal. Phalwi tongo, phalwi. 20 taka. Talang sidi dara. Aswk satungma o kosto khe phalwi tong hai da. Chwng nakha hwnkhe taisa bini bo chubachu wngnai. Samsuta phailiya. Bikung sok rok tongo, phantok rok tongo. Phantok kaham no naidi. 20 taka. 40 taka. Bangke khutra kari su hang ta su khaidro ko. Ei ko samsuta. Samsuta mankha na? Acha, omo ani ang omo samsuta na sinai, hinkhe phantok kaisa ang nakha da. Phantok tei chusa rwdi. Phantok tei kaisa rwdi. Dibor ni mai chai nongkhor kana le. Tabuk no jatra hwnkhe? Tabuk no jatra. Norok no jatra wngsi odara. Ei ko rang rang. Bang kri la ha. Hambai dara. Acha. Dara ni mung khe tamo? Chiranjit. Chiranjit. Omo hai rok jodi chini borok chukya rok no nukha hwnkhe, chwng kisa misa ma chuba na. Chini borok jara weak, durbol, chukya rok no ang haino khoksa khoknwi jaman ang chubao. Acha da. Ani YouTube ni bumung hwnkhe Naithok Borok Official. Acha. Nai nai do. Hambai. Okay. Hinkhe o takhukno ang belai belai khe hambai ma rwo, twma hwnba bini bo bwkha belai no kaham. Chini mwkhwtwng phalnai takhukno bo 80 taka ni jaga 100 taka rwi kwlangma bagwi, mani bo mwkhwtwng hati khaimani 80 taka, haiphano bo 100 taka kwlangkha, hinkhe bini bo belai no bwkha kaham, mwtai rok bono kaham kwrwng khe toni thung. Hinkhe ani bwswk wngkha? 40 taka wngkha. Ani 40 na, omono. Omo do, omono ang bike o khachigwi. Hwnkhe guys, norok nugwi mankha na. Ang tabuk o dara no oro bathak rwinai mwkhwtwng namani. Chini takhuk khoroksa phai gari bathagwi bobo haino mwkhwtwng, bo bwswkni total nakha 80 taka ni khoros khaikha na? 80 taka ni khoros khlai. 80 taka ni khoros, omo bo khoros khlaimani 100 taka rwi kwlangwi thangkha, mane 20 taka bono bara kwlangwi thangkha ta. Hwnkhe o dara no bo belai belai hambai. Mane o 20 taka je bini chini o dara ni bwswk samungo nangnai. Omo chini sago simple matter phano omo hai borok ni sano kintu belai kotor. Hwnkhe omono, chwng omo hai chini borok chukya rokno nukha hwnkhe chwng omo hai rok jodi chini borok phalnai mwkhwtwng phalnai nukha hwnkhe norok nangya phano norok paina di hai se. Tamo nangya nangnai mwkhwtwng ba tamo chajaknai bwle haiya diba omono ta. Hwnkhe kisa bathagwi kok phano salaikha, kisa khakchangma phano rwkha haida. Hwnkhe twi rok nwngnai da? Hwnkhe ani yago twi botol kaisa tongmani, ang nwngna hinwi phaimani ordek tongo. Hwnkhe ang dara no sakha twi nwngna muchung khe nwngmano hinwi. Hwnkhe obviously aswk satungo twi rok kangjagwi phano mano. Hwnkhe twi nwngkha. Hwnkhe omo hai rokno chwng rang puisa bai help khai maya phano swrapsa bachaui borok bai kok sainai bwkhao kisa khakchangma rwkhe omono tei kunu nangya hai se. Hinkhe paithago ang hati khaimani 40 taka hai phano bo o takhuk o chini chakrano ang 200 taka ri rwkha, belai kheno khakchangjakha, hamjakha. Hinkhe omo hai kheno chwng kisa misa khe chwng bai chwng chubana nango.